Oke, selamat pagi buat semuanya. Salam sehat. Obat herbal senusantara. Nah, untuk kali ini saya akan berbagi tips buat ibu-ibu, terutama mama muda yang punya anak balita di bawah umur 6-5 tahun yang mengalami gejala batuk-batuk, pilek saat semua obat-obat pada dilarang. Nah, ini solusinya. Semoga bermanfaat. Ini namanya lengkuas. Tentu ibu-ibu sudah tidak umum lagi ya buat ibu-ibu. Yang biasa masak di dapur pasti sudah pada tahu semua. Dan caranya ini kita ambil 5-6 atau 7 bila perlu batang. Kita akan ikat, digabungin. Cari dulu yang lebih bagus, kita sortil ya, biar air tuaknya lebih banyak. Biasanya kalau di musim hujan kayak gini airnya banyak ya, tapi kalau musim-musim kemarau dia keluarnya sedikit. Kita cari yang udah gedean. Nah, yang kayak gini ini airnya pasti banyak ini. Ini kita butuh 5 atau 7 batang ya, biar airnya lebih banyak. Dan kemarin saya sudah coba, kemarin sore saya sudah buat 5 batang ya. Dan kita buatnya harus di sore hari ya, nanti pagi-pagi kita ambil. Nah, yang ini saya sudah buat kemarin. Nah, kita buat seperti ini, kita ikat, gabungin. Daunnya kita lepasin dulu. Kita gabungin, kita buang atasnya. Dan untuk hari ini hasilnya cuma segini. Mungkin karena efek musim kemarau ya, jadi air tuak ini nggak banyak, tapi cukup lumayan lah buat kasih ke anak-anak yang lagi mengalami batuk. Airnya jernih ya, kayak air pegunungan. Semoga buat ibu-ibu tidak cemas dan tidak khawatir lagi karena bingung cari obat untuk anak-anak, terutama buat batuk ya. Mungkin ini bisa jadi solusi buat para mama muda yang punya balita di umur 5-4 tahun yang mengalami batuk-batuk. Selamat mencoba. Kita lepas dulu ya. Atasnya diikat ya, biar air tuaknya nggak jatuh. Boleh langsung diminum, nggak masalah. Nah, ini airnya jernih, kayak air mineral, air pegunungan.
udah proses semalaman ya, keluar lagi bekas diiris kemarin sore, tumbuh semalaman ya, mengeluarkan air tuaknya. Hasilnya seperti ini. Jadi anak-anak juga nggak pasti suka ini. Oke, terima kasih. Selamat mencoba. Salam sehat. Obat herbal se-Nusantara.